Hei, tere tulemast nahahoolduse ja poputamise kanalile. Minu nimi on Anni. Ilma meigita nägu tähendab ainult üht ja see tähendab seda, et me katsetame täna uusi ja põnevaid meigitooteid. Essence Eesti oli niivõrd armas ja saatis mulle kevadsuvise uue kollektsiooni proovimiseks. Nii et täna siis plaanis üks südasuvine meigivideo, haara üks jahutav jook, sea ennast mõnusalt sisse ning proovime koos uut Essence'i kevadsuvist kollektsiooni. Päike ja pilved liiguvad just nii, nagu nad liiguvad täna, nii et ma loodan, et see video kvaliteeti väga ei riku. Ma filmin seda videot ühel sellisel kuumal ja suhteliselt unisel pühapäeval. On kätte jõudnud tegelikult lõuna, nii et minu hommikune nahahoolduse poputusest on möödas juba hea mitu tundi ja enne meikima asumist on hea võimalus uuendada oma SPF-i. Nii et paneme uue SPF-i kihi peale ja näitan sulle täna näo SPF-i, mida ma siis katsetan ka oma järgmisel video mõttes. Mul on plaanis järgmisena jagada teile umbes 5, 6 või isegi 7 näo SPF-i võrdlust. Seega varsti näete ka, milliseid häid, kergeid, imeliselt imenduvaid näo SPF-e on Eesti kaubanduses siis olemas. Neid väga mõnusaid on minu jaoks päris mitu. Varsti kuulete ka nendest, aga täna siis kasutame La Roche-Posay SPF 50. See on siis teada-tuntud Shaka Protect Tech. Ilma lõhnaaineteta Invisible Fluid, ehk siis peaks olema täiesti nähtamatu ja vesise konsistentsiga. Siin sellel pakil on juba näidatud, et seda SPF-i tuleb eelnevalt ka raputada. Ta on selline tõeliselt vesine ja jooksev. Ma isegi ei saa teile nagu näidata, et seda kätt teie poole pöörata, sest et ta jookseks lihtsalt mulle laua peale laiali. Aga hõõrume ta käte vahel kiiresti laiali. Ja kanname siis näole, kaelale ja kõrvadele. Jumal. See La Roche-Posay Shaka SPF 50 on siis väga kergesti naha peal laiali määritud minu jaoks. Ta jätab natukene nüüd, kui ta on laiali määrdunud ja veidikene hakkab naha sisse minema, siis sellise natukene kleepjama tunde, aga ta ei ole üldse häiriv. Üks asi, mida ma selle SPF-i puhul koheselt märkasin, kui ma esimest korda seda katsetasin, oli see, et tal on suhteliselt tugev alkoholilõhn. Alkohol siis aitab väga paljude nahahooldustoodete puhul just sellel asjal naha sisse imbuda. Seega otseselt alkohol halb ei ole, aga lihtsalt sulle teadmiseks, et siin oli koheselt tunda alkoholilõhna. Ja nüüd, umbes minut 2 hiljem, on ta tegelikult päris hästi juba nahka imendunud. Natukene on ta veel selline kleepuv või ma tunnen teda, et ta on siin peal, aga see otseselt mind ei häiri. Ja mu nahk ei ole ka väga õline ega ka väga tugevalt läikiv, vaid selline pigem satiinmatt või midagi sellist. No nii, ja SPF on nahale kantud. Täna siis tegeleme sellise näonahaga. Mul on tekkinud päris mitu sellist hormonaalset vistrikku, mille osas on siis väga tore vaadata, kas uus Essence'i kevadsuvise kollektsiooni jumestuskreem ka nad ära katab või mitte. Nii, aga mis siis Essence mulle põnevat saatis? Ja esimese tootena, mida hakkame siis sellele imelisele natukene punetavale nahale kandma, on siis Essence'i kauakestev Stay 16 tundi lausa jumestuskreem. Ja Essence saatis mulle ka väga toreda infolehe, kus siis selle jumestuskreemi kohta on veidikene rohkem kirjas. Seda jumestuskreemi sarnases pudelis on juba varasemalt välja andnud. See on siis uus, natukene parendatud versioon sellest jumestuskreemist, nii palju kui mina vähemalt aru saan. Stay All Day 16 tundi jumestuskreem. Selle koostis on siis täielikult uuesti läbi vaadatud. Nüüd on see vaba silikoonidest, parabeenidest, mikroplastilistest osakestest, alkoholist, parfüümidest ja õlist. Suurepärane. Kvaliteetses klaaspudelis olev jumestuskreem on ülipehme tekstuuriga, annab ühtlase jume ja kauni tulemuse kuni 16 tunniks. Wow.
ning tagab keskmise kuni tugeva katvuse. See on ühtlasi ka vee- ja maskikindel. Ja selle jumestuskreemi hind on 4,29 € ja tuleb tõesti klaaspudelis ja see tuleb 30 milliliitrises pudelis, nii et nagu tavaliselt kõik jumestuskreemid või CCBB kreemid. Selles osas ma olen küll päris toredalt üllatunud, et siin ei ole ei silikoone, mikroplastikat. Ta on ka õlivaba, ehk siis võiks ka olla väga tore variant neile, kellel on pigem rasvusem nahk. Ja ma ei ole ühtegi seda kevadsuvist kollektsiooni toodet veel proovinud, nii et me täna katsetame koos esimest korda, kuidas need tooted on. Ja sellelt infobukletilt ma näen, et seda jumestuskreemi tuleb vist 5 värvitoonis ja Essence Eesti saatis mulle siis värvitoonis 08 Soft Vanilla, mis on siis kõige heledam värvitoon. No ma loodan, et ta peaks mulle vist sobima. Vaatame. Tuleb siis klaaspakendis ja siis sellise pumbaga lausa, nii et suurepärane. Natukene raputan ta laiali, sest et ma lausa kuulen. Ta peaks olema natukene vesisem, sest et ta täitsa loksub siin sees. Nii, kannan ta endale käe seljale. Ahah, no ma panin nüüd mõnusalt palju, jah. No nii, ja siin ta on. Ma panin vist veidikene rohkem, kui mul vaja läheb, aga lihtsalt sulle tekstuuri näitamiseks. Ta ei olegi nii vesine, kui mulle tundus. Ta on pigem selline kreemias. Teeme siis väiksed täpid. Ma proovin panna alguses mitte väga palju, sest et ma ei tea, kui vähe või palju tegelikult seda minu nahale just vaja on. Ja nagu ikka, mulle meeldib jumestuskreeme laiali ajada jumestuskreemi pintsliga, nii et täna teeme täpselt selle samaga. No, värvitoon on enam-vähem. Ta on tõesti päris kattev, aga ta läheb mõnusalt laiali. Väga lihtsalt. Ja jääb isegi päris ilus. Wow, okei. See väike glow, mis ta on tekitanud, on väga mõnus. Põnev. Nii, teeme teise poole ka. No nii, põsed on tehtud. No see imeline punane on siin veel täitsa näha. Tibokene. Vaatame, kas me saame sinna midagi rohkem peale tekitada. Aga üleüldises mõttes väga mõnus. Vaatame, kuidas ta siin laubal jääb. Ma ei pannud laubale üldse väga palju, sest et mul on väga tihti tunne, et kui ma panen sinna palju, siis ta jääb mul väga selline raske ja üldse mitte naha moodi. Ja tänu sellele, et ma ei pannud sinna väga palju, siis see punane küll naeratab ilusasti siit vastu. Aga alati on ju võimalus panna just nagu nendele probleemsematele kohtadele veidikene kas konsiilerit või siis jumestuskreemiga minna sinna veel teist korda peale. Okei, ja päike tuleb sisse jälle. Aga okei, ta on jäänud uskumatult ilus. Alla 5 €. Ja nüüd on tõesti selle paari minutiga, kui ma olen ta peale pannud, ta ei ole päris täiesti ära kuivanud, aga ta on jäänud selliseks natukene tiba nakkuvaks, aga mul on tunne, et võib-olla paari minuti jooksul ta nii-öelda läheb täiesti naha sisse. Sest et hetk tagasi ta oli rohkem glowy, siis nüüd ta on selline loomulikult satiinmatt, võiks öelda. Ma proovin selle samaga veidikene minna uuesti peale oma nendele probleemsematele kohtadele. Ta katab ära, ta tekstuuri muidugi ei võta ära, ükski jumestuskreem ei võta ära siis seda nii-öelda vistriku tekstuuri, aga ta katab selle täitsa ära. Vaatame seda ka. No nii, see on lõpptulemus praegu. Alla 5 € jumestuskreem. Jäi veel veidikene selline nakku.
aga ta on suhteliselt ikkagi läinud pigem naha sisse. Ta ei ole jätnud sellist vastikut maskitunnet, et miski justkui istub naha peal, pigem on ta läinud naha sisse ja saanud nagu nahaga üheks. Kindlasti selle jumestuskreemi puhul vähem on pigem rohkem. Kui ei ole siis vaja väga tugevat täiskatvust, siis pigem panna vähem ja hajutada ta laiali, sest et ta hajus väga mõnusalt sulandudes nahka, aga ta katab ikkagi päris hästi. Ja minul on normaalne nahk ja just eelnevalt siis ka SPF-i poolt natukene niisutatud nahk, siis läks küll väga mõnusalt naha laiali ja jääb väga uskumatu. Ma olen nagu väga üllatunud praegu. Ma ei arvanud, et see mulle nii väga meeldib. Põnev essence. Kindlasti kuivemal nahatüübil soovitan alla teha selline suhteliselt niisutatud nahahooldus ja poputus, siis ta kindlasti imendub ja kuidagi sulandub nahka mõnusamalt. Aga ma kujutan ette, et ta võib meeldida ka väga hästi neile, kellel on ka seganahk või siis rasusem nahk, sest et ta ei sisalda õli, nagu Essence ise kirjutas. Ta ei jää väga nahal selline läikiv ja särav, vaid pigem selline loomulik satiinmatt. Milline imeline algus. Okei. Veidi tunnen, et ma tahan seda jumestuskreemi puudriga kinnitada. Selleks võtan oma ühe lemmiku Rimmeli Stay Matte puuder. Kahjuks mul ühtegi puudrit Essence'il hetkel ei ole. Sellepärast võtan siis oma lemmiku Rimmeli. Ja hästi kergelt lihtsalt patsutan üle jumestuskreemi. Kuigi ta tõesti pigem jääb suhteliselt juba naha sisse see kogu see jumestuskreem, et ta väga ei vajagi tugevat puuderdamist. Ja kui puudriga väga tugevalt peale minna, siis võib-olla just rikkub selle naha loomuliku efekti ära ja kogu jumestuskreem ja meigi alus jääb selline raskem. Nii et ma isegi rohkem väga praegu ei puuderdaks. Teeme järgmiseks kulmud. Essence saatis mulle ühe uue kulmutoote siis kevadsuvisest kollektsioonist Essence'i Brow Wax Pen, mis on siis shea võiga. Essence'i kulmu siis vaha pliiats taltsutab siis ohjeldamatuid kulmukarve ja aitab nad loomulikult vormi. Tänu läbipaistvale tekstuurile on nähtavad jumestuse äpardused täiesti võimatud. Okei, ta on siis nagu näha, eks ju. Ta on valge, ehk siis ta peaks olema nahal läbipaistev. Vaatame kohe. Sobib siis just näiteks nendele, kellel on väga kiire ja tahavad oma kulmud täiuslikuks kujundada kiiresti. Sobib siis ainult paari tõmbega kasutada teda ja juba ongi hommikul kiireks meigiks täiuslikud kulmud olemas. No nii proovime. Ja selle hind on siis 2 eurot ja 19 senti. Läbipaistev, jällegi toode on vegan. Unustasin mainida, et ka see jumestuskreem on vegan ja kehtib 12 kuud avamisel. Ma ei tea, mulle meeldib ikkagi oma kulmusid ka veidikene seest poolt täita. Nüüd mul ongi küsimus, et kas ma peaksin nad ära täitma enne ja siis kandma peale kulmuvaha pliiatsi või teistpidi. Proovime korra, mida see kulmuvaha pliiats üksi teeb. Niimoodi, et ma ei ole oma kulmudesse mitte midagi lisanud. Ma ei tea, kas seda on näha, aga mina vähemalt siit näen küll, et see pliiats justkui kleebib kulmukarvad mu naha külge. Natukene on näha. Okei, isegi päris hästi on näha siit. Mul on suhteliselt tumedad kulmud ja tõesti seda värvi ei ole näha. Siin on mul tõesti mingisugune totaalne auk praegu. Seda ma tahaks küll täita. Ja. No ta korraks paneb need sinna naha külge kinni, aga kui ma liigutan ja teen asju, siis mul on tunne, et päeva jooksul, juba nagu natukese aja jooksul ta ikkagi viskab nad üles tagasi. Nii et ma ei ole selles nii väga kindel praegu. Väga pikka pidu sellega ei ole. Need ei ole ka kõige mugavam tänu sellele, et ta tõesti kleebib need veidikene selle naha külge. Ma tunnen seda. See toode ei ole väga vist minu jaoks. Ja nüüd nad ikkagi tõuseb ülesse ka, nii et see efekt kahjuks ei ole väga pikaaegne. Nii, mul on tunne, et ma ikkagi lähen hetkel peale Essence'i kulmupuudriga, mis töötab minu jaoks küll väga mõnusalt. Ta on justkui kulmudele mõeldud lauvärv, millega mulle meeldib enda kulme ikkagi näiteks seda auku siit seest poolt ära täita.
et kulmud oleksid ühtlasemad ja omaksid natukene sellist konkreetsemat kuju. Nonii, tibakene täidetud. Teeme teise ka ja siis lähme edasi. Ja kulmud on siis selle Essence'i kulmupuudriga üle käidud. Tahtsin sulle veel näidata, et siin on 2 erinevat värvitooni tegelikult. Ja minul on see värvitoonis siis Light and Medium 01. Pigem kasutan igapäevaselt just seda tumedamat värvitooni, sest et mul on pigem tumedamat värvi kulmud. Aga selle heledaga on väga mõnus tegelikult teha just seda kulmu alguse kohta, kui seal ei ole näiteks ühtegi kulmukarva väga, et ei jääks väga selline konkreetne ja tugev joon, vaid võib-olla see algus selle heledaga tehes jääb selline loomulikum. Mulle meeldib teinekord ka kulmud pärast kulmupuudri kasutamist käia läbi siis sellise aplikaatoriga, et siis kulmu värvijooned ei oleks nii konkreetsed ja natukene oleksid loomulikumad. Nii, kulmud on olemas, ma läheksin edasi nüüd päikesepuudri ja põsepunaga. Kahjuks mul ei ole ühtegi Essence'i päikesepuudrit, nii et kasutan oma lemmikut Wet n Wildi oma. Kes vaatas mu Wet n Wildi videot, siis oled sellega juba tuttav. See on siis Wet n Wildi Color Icon bronzer ja värvitoonis Sunset Striptease. Ma kannan siis bronzeri näole ja lähme siis edasi Essence'i põsepunadega. Järgmiseks on siis põsepuna, mis ei ole küll sellest kevadsuvisest kollektsioonist ja mis on minul olnud siis juba väga pikalt. Aga selleks on siis Essence'i põsepunad ja mul on nad 2 värvitoonis selline natukene roosakam. Värvitoonis siis number 10 Befitting ja uuem Essence'i põsepuna, mille ma ostsin endale, on number 20 värvitoonis Bespoke. Ja ta on selline veidikene oranžikam terrakota värv. Proovime vähemalt alustuseks täna seda natukene roosakamat varianti. Ta jääb selline väga mõnusalt naturaalne justkui, aga ka mitte täiesti matt, vaid tal on selline tibakene väikene satiiniläige, mis jääb väga jällegi loomulik ja selline kerge. Nii, ja teine pool ka. Mulle meeldib siis kanda põsepuna tibakene kõrgemale siia põsesarna peale ja suunaga ülesse, et ta veidikene siis tõmbaks selle kogu tähelepanu natukene kõrgemale. Ja tavaliselt nii oma siis bronzerite puhul kui ka põsepunade puhul mulle meeldib siis selle ülejäägiga, mis on jäänud pintslile, kanda ta ka oma siis ninale. Ja ninal kantuna minu meelest tekitab jällegi loogika, just kui oleks päike natukene su peale paistnud ja kõik õhkab selliselt mõnusalt. Nii, tõesti suurepärased põsepunad jäävad väga nägused. Nii ja lähme edasi silmadega. Essence saatis mulle siis uuest kevadsuvisest kollektsioonist uue ripsmeduši, mis on siis Essence I Love Extreme Crazy Volume ripsmeduš ja see on veekindel. Vaatame, mis Essence selle ripsmeduši kohta ka ise ütleb. Kaua oodatud on lõpuks siin meie bestseller I Love Extreme Crazy Volume ripsmeduš. On saadaval ka veekindlas versioonis. Tänu eriti suurele harjale katab ülimustade värvidega kreemes tekstuur iga ripsmekarvakese ja tagab volüümikuse vaid ühe peale kandmisega. No nii, vaatame varsti seda kohe. Ja see kestab terve päeva tuule ja muude heitlike ilmadega, ka higi ja pisarate käes, sest ripsmeduš on garanteeritud veekindel. Ja hind selle ripsmedušil on siis 3,09 € ja teda on siin 12 milliliitrit, samuti vegan ja kehtib siis avatuna 6 kuud. Nii, mis ta siis rääkis, et ta on veekindel, et ta on ülisuure harjaga, no vaatame seda. Wow, okei. No see on suht suur küll, jah.
ja tal on plastikaplikaator. Vaatame, kuidas ta siis toimib. No nii. See on tehtud. Tegemata. No, wow, okei. Kuigi tal on tõesti niivõrd suur aplikaator, siis seda peale kanda oli uskumatult lihtne ja ma ei koolutanud enne oma ripsmeid üldse. Ja see ripsmetuš tõesti suudab ise hoida suurepäraselt ripsmete sellist eraldatust ja koolutatust. Huvitav, kas see on isegi parem kui Lash Princess? See hari on ka huvitav sellepärast, et tal on suhteliselt lühikesed harjased ja tänu sellele on seda tõesti peale kanda väga-väga lihtne jõuda ka kõige väiksemate karvakesteni. Ja mul on tunne, et see aplikaator selle ripsmetušil ei too siis sellesse aplikaatorisse seda ripsmetuši liialt palju, et ta ei jää selline tükiline või siis väga raske, vaid ta tõesti eraldab nad nagu väga-väga kiiresti ja jätab väga ilusa, aga samas tõesti mõnusalt nagu pikendatud ja koolutatud efekti. Ja ta jääb suhteliselt loomulik selle ühe korraga, kes soovib jällegi draamat, siis ma kujutan ette, et seda saab üles ehitada. Väga kiire efekt ja suurepärane. Nii, teeme teise silma ka, mis ma siin lobisen. Ja mõlemad ripsmed on värvitud. Mulle tõesti meeldib ta. Ma ei tea, mina olen rahul. 3 eurot ripsmetuš. Ja tõesti. Suurepärane. Veekindlaid ripsmetuše kindlasti soovitan eemaldada just õlibaasil puhastajaga. Õli õnneks suudab lahustada ka veekindlaid. Väga pehmelt, õrnalt, et sa ei teeks oma silmadele siis liiga. Ja Essence saatis mulle ka 3 erinevat huuletoodet. 2 nendest on sellised natukene rohkem huuli hooldavad tooted ja esimene nendest siis 10% avokaadoõli sisaldav huulepalsam nii-öelda ja selle nimetus ütleb, et ta peaks olema justkui huuli kooriv. Väga huvitav. Ta peaks olema huultele niisutav, uuendav ja pehmendav. Tal on väga kerge lõhn, väga mõnus. Ma ei ole oma huultele mitte midagi veel pannud, nii et vaatame. See nimetus kooriv on natukene eksitav, sest et see iseenesest tekstuur ei ole selline graanulitega või midagi sellist, et tema tekstuur hakkaks koorima. Pigem on tegemist sellise suhteliselt niisutava tiheda huulepalsamiga. Mulle meeldivad sellised veidikene tihedamad, mida on natukene nagu vaja sisse hõõruda, sellepärast et nad ei libise ka huule pealt väga kiiresti ära, vaid nad tekitavad sellise niisutatud tugeva kaitsekilbi ja tõesti hooldavad huuli. See on väga mõnus. Ja mulle meeldib, et tal on hästi-hästi kerge selline värske lõhn. See on tõesti väga selline mõnus, just huuli niisutav ja pehmendav. Väga mõnus. Ja teiseks sain ma siis sellise huule hooldustoote, mis on siis 10% virsiku õliga huuleseerum. Väga huvitav. Ta tuleb sellises aplikaatoriga pudelis lõhnadest. No see lõhnab palju-palju tugevamalt ja vist on siin tõesti sellist virsiku lõhna tunda. Ja ta on natukene magusam ja natukene tugevama lõhnaga kui see avokaado, kuigi ka mitte üldse ebameeldiv. Aga enne korra mainin ka hindasid. Avokaadoga huulepalsam maksab siis 1 eurot ja 99 senti ja see virsiku huuleseerum siis maksab 3 eurot ja 9 senti. Võtsin selle avokaado huulepalsami huultelt ära ja proovime siis seda virsikuma. Te näete ka, et on natukene sellise nagu piimiam. Ta on hästi selline siidine ja natukene vesisema või sellise tõesti seerumi tekstuuriga, aga mitte üldse ebameeldivas mõttes, vaid tõesti ta on nagu niisugune väga tugevalt hooldav selline pehme siidine pai huultel. Ma kujutan ette, et see huuleseerum just selliseks toitvaks, poputavaks hoolduseks hea mõte. Annab väga ilusa väikse läike. Väga mugav. Ja see lõhn tegelikult täpselt samamoodi häiri mind. Ma küll tunnen, kui ma
seda siin oma nina all hoian, aga kui ma olen selle oma huultele kandnud, siis ma jällegi ei tunne seda üldse. Ja toimib ka täiesti tegelikult huule läikena. Jääb väga ilus. Ja oi kui siidine. Ja mul on jäänud veel viimased tooted. Essence saatis mulle ka sellise huuleläike, mis peaks olema siis natukene sellise plumping efektiga, ehk siis natukene huuli täitev. On siis selline läbipaistev, aga tundub, et on selline pärlmutter huuleläige. Sellesse on lisatud siis hüaluroonhapet ja vitamiin E-d. Ehk siis peaks olema ka lisaks ilule ka nahale mõnusalt niisutav ja toitev. Tänu sellele, et on siis selline plumping või siis nii-öelda täitev huule läige, peaks tal olema, vähemalt kirjas on siis jahutav ja sellisem natukene kipitav või kihelev efekt. Lõhnatest. Tal on veidikene selline mündine, piparmündine lõhn. Nii, aga et ma saaksin seda peale kanda, siis ma võtan selle huuleseerumi ära. Kanname ka huultele ühe mu lemmik Essence'i huulepliiatsi, millega ma täidan ka kõik oma huuled seespoolt ära ja kanname siis selle peale selle uue kevadsuvise kollektsiooni huuleläike. Huuled on küll pärast neid kahte huuli nii-öelda poputavat toodet sellised mõnusad pehmed ja niisutatud. Ja minu üks lemmik huulepliiats siis Essence'ilt on siis Essence'i Stay 8 tundi huulepliiats. Ta tuleb sellises pakendis, et sa ei pea seda ise teritama ja minul on see värvitoonis Just Perfect. Kannan siis selle huulepliiatsi nii huule piirjoonele kui ka täidan sellega oma huuled seest. Selline jääb siis see Essence'i 8 tunni ja samuti ka veekindel huulepliiats. Minu jaoks just täpselt selline vahepealne mõnus toon. Ta ei ole liiga pruunikas, ei ole liiga roosa, ei ole liiga punane, ei ole liiga hele nude. Nii et minu jaoks suurepärane. Värvitoonis Just Perfect. Lihtsalt suurepärane. Ja sellepärast mulle ka see huulepliiats väga meeldib, et ta jääb nahal matt ja ta veidikene jääb selliseks küll nakkuvaks, aga ta tõesti jääb sinna niivõrd tugevalt kinni, et ta on väga kaua püsiv. Ja miks mitte kasutada huulepliiatseid ka huulepulgana. Nii et Essence'il on ka tegelikult suurepäraseid huulepliiatseid. Aga nüüd siis lähme selle huuleläike juurde. Kandsin seda huuleläiget siis veidikene siia käeseljale ja ta ei oma väga tugevat glitterit sära mõttes, vaid ta on selline mõnusalt kergem ja ilusa väikse läikega. Ja vaatame siis, kuidas ta sellele huulepliiatsile kantuna välja näeb. Aplikaator läheb ka kohe mustaks. Ma proovin selle aplikaatori enne ära puhastada, kui uut kihti võtan. Aga huultele kantuna mul on praegu ainult alumisel huulel. Ma juba tunnen seda väikest kipitavat, kihelevat tunnet, nagu ta tegelikult oma pudelikesel ka meile reklaamis. Kui sa ei taha, et sinu huuleläiked, mis on sellised läbipaistvad, läheksid siis nii-öelda sama värvi kui sinu huulepliiats näiteks, siis hea trikk on kasutada WC-paberit ja enne siis uuesti sissekastmist puhastada lihtsalt see aplikaator ära. Aga see huuleläige küll toimetab mu huultel päris tugevalt. Ta mõnusalt niimoodi pulseerib ja natukene torgib mu huuli. Päris tugev ikka. Mul ei ole veel ühtegi teist sellist huuleläiget, mis seda niimoodi teeks. Iseenesest läikena, tekstuurina on ta väga mugav. Ta ei ole liiga vesine, samas ta ei ole ka liiga tugev või selline tahke või rammus või liiga rasvane. Väga kena. Aga endiselt see mõnus kihelus, kipitus toimib. Kas mu huuled tunduvad juba suuremad? Ma ei ole selles nii kindel. Sellel jääb see kipitus ikka päris pikaks ajaks.
Nii et kes sellist kihelevat, kipitavat plumping efektiga huuleläiget siis otsib, siis see on tõesti üks nendest. Küll aga tahan siit soovituse anda neile, kes ei oota siis sellist kipitavat ja kihelevat tunnet oma huuleläigetes, siis Essence'il on üks imeline läbipaistev, põhimõtteliselt täpselt samasuguse efektiga kasutatav Essence'i Shine, Shine, Shine huuleläige, mis on ka suurepärane. Läige iseenesest väga ilusa efektiga, mõnus jälle kasutada näiteks huulepliiatsite peal või ka üksi, miks mitte. Ja ta on samuti väga õrna sellise natukene magusama lõhnaga, mind see ei häiri. Jääb väga ilus huulte peal, ei ole selline nakkuv ja ebameeldiv ja samas ei ole ka liiga vedel jällegi, et ta jookseks justkui huulte pealt maha. Nii et kes ei soovi siis sellist tõesti, jaa, ma tunnen seda kiheluse tundega huuleläiget, siis Essence'il on saadaval ka teisi. Ilma kiheluseta mõnusaid huuleläikeid. Nii, ja see oligi tegelikult siis Essence'i video. Need olidki need kevadsuvised tooted, mille Essence mulle saatis. Küll ta tegelikult saatis mulle ka 2 küünelakki, mida ma võin sulle korra näidata. Ta saatis mulle sellise ilusa heleroosa küünelakki ja sellise lillaka küünelakki. Ja need on siis 40 sekundiga kuivavad küünelakid, kes ei sooviks endale imekiirelt kuivavat küünelakki. Ma ei ole jõudnud veel neid katsetada, vaatame, mida tulevik toob. Ja siis saatis mulle Essence ka sellised kleebitavad küüned, mida näha, siis ma ei ole ka veel jõudnud isegi avada, neid proovida. See nüüd on küll selline toode, mida mina isiklikult endale kindlasti ei ostaks, aga võib-olla mingile stiilipeole, näiteks mõnele fotosessioonile, võib-olla sellised küüned tasuvad end ära. Vaatame seda ka. Ja tahtsin sulle veel siia lõppu soovitada ühe toote, et kui sa ikkagi suvel ennast tihedasti meigid ja sul tekib mure, et kuidas ikkagi oma meigitud nägu siis päeva jooksul UV-kiirte eest kaitsta, siis mul on sulle üks tore toode soovitusena. See on siis SPF Spray Bionikkelt SPF 25. Ja Bionikke soovitab seda SPF-i spreid kanda ka näiteks meigi kinnituseks oma nahale. Ja täna katsetamegi ta koos veel siin lõpus ära. Tal on nii peenike selline uduvihm. Väga mõnus. See siis küll väga hea mõnus käekotti pista ja siis päeva jooksul oma meigi peale kanda ja ikkagi säilitada seda UV-kaitset. Ja ei rikkuda absoluutselt meiki ja jätab naha sellise kerge glowi. Ja minule on see SPF 25 spreipudelis küll meigipäevadel olnud selliseks toredaks sõbraks. Ja selline saigi Essence'i uute kevadsuvise kollektsiooni toodete video. Ma loodan, et sa tänast videot nautisid ja võib-olla leidsid endale ka midagi uut kosmeetika vallas, mida proovida. Aitäh sulle täna vaatamast ning näeme juba järgmises videos. Ja enne veel, kui tšau ütlen, siis sulle väike teadaanne. Olen siiani laadinud üles YouTube videosid esmaspäeviti ja neljapäeviti. Tänasest alates võtan endale vähekene suveks rohkem pausi ja siit edasi veidikene aeg, vähemalt suvi ja võib-olla ka september, postitan sulle videosid korra nädalas. Seega täiesti totaalset pausi ma ei võta, küll aga 2 video asemel paariks kuuks võtan natuke aja maha ja laen siis YouTube'i ülesse videosid 1 korra nädalas. Lihtsalt sulle selline siseinfo, aga see ongi tänaseks kõik. Aitäh sulle täna vaatamast ja nautige suve siis tervislikult, poputage ennast ja jooge vett. Näeme järgmises videos. Tšauka!